Ya bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niat saking dalem ngaos Qissatul Anbiya utawa Qasasul Anbiya. Kula wau beto burdah saking dalem. Dados ngeten nggih. Nabi niku dimulai Nabi Nuh niku nabi sing mursalun ilaihi. Dados Nabi Adam itu dalam terminologi ahli tafsir niku hanya nabi. Niku mawon kepeksa mergi dereng enten masyarakat. Awalu rasulin bu'itsa fil ardi niku hampir semua ulama meyakini Nabi Nuh. Nggih, sinten? Nabi Nuh. Sebab niku mboten enten surat Nabi Adam sing wonten surat napa? Nuh. Setelah periode Nuh niku generasi sakwise Nabi Nuh niku pun boten disebut generasi Adam. Nggih, tapi generasi napa? Nuh. Ngene sing disebut teng surat Isra dzurriyyataman hamalna napa? Ma'nuh. Jadi manusia itu mengalami dua generasi. Generasi pertama Adam, Qabil, Habil dan sebagainya. Terus ada generasi Idris. Tapi Idris itu tidak rasul. Nabi mawon. Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Gini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang gak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total, sak donya kantun tiang 80. Niki disebut dzurriyyataman hamalna napa? Ma'nuh. Dados tiang sing wonten sak mangke niku disebut wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Dados generasi yang sak mangke niku mboten generasi Bani Adam tapi min dzurriyyati sinten? Nuh. Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binasil Quran niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Gini ku dalam tempo 950 napa tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Gini ku piyambake maksudaken Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa dayar. Gusti kula dakwahi 150 tahun saniki kula mutung pun tekno kabeh. Nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut dzurriyyataman hamalna napa? Man. Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh. Tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Gini sing disebut teng Quran, inni da'autu qaumi lailau wa nahara falam yazidhum du'ai illa napa firar. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastawsaw thiyabahum wa asarru wastakbarus istikbara. Summa inni da'autuhum jihara. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israr. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kala Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan ngene iku pidato terbuka, khutbah terbuka sampai israr ngene iku mbisi utawi omongan sing sifatnya privat. Bakdo generasi Nuh pangeran nuruti musnah terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Terus niki kula ngaji boten lami-lami tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Karena ini pun banyak internet, banyak masalah. Ini kula terangaken. Nabi Ayub niku para pangeran niku go modal keretok. Gini ku piyambake melarat diuji pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai gudiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhirnya nganggo kreweng ra kenek, nganggo besi nganti sempal napa? Stand. Jadi modal pangeran, para pangeran nganggo modal napa? Kere, modal fakir. Dan karena beliau ridho be Allah niku dadi pareke Nabi Ayub datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Sulaiman parek pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Nggih, kerajaan disebut tinggalane Solomon. Gini ku maksudnya sinten Nabi Sulaiman.
Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman para pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim para pangeran karena beliau sanggup mengajarkan al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut watil kahujjatuna atainaha Ibrahim ala qaum. Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno para pangeran nganggo modal piring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakru ayakuna napa kufron. Nak kefikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ning mergo kadal fakru ayakuna napa kufran, harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal fakri wa ghalabatid dan sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal fakri wa ghalabatid dan wa